Að mörgu þarf að huga þegar unnið í mikilli hæð. Alltaf skal gera áhættu mat og fá heimild yfirmanns áður en vinna hefst. Sjónskoða skal búnað í hvert sinn. Fallöryggisbúnaður skal ávallt notaður við alla vinnu í hæð. Lausir stigar eru hættulegir, festi þá tryggilega. Aldrei skal vinna í hæð án öryggisbúnaðar. Þegar unnið í hæð skal aldrei vinna einsamall. Neyðaráætlun björgun skal vera öllum skýr. Góð sjómennska og fagleg vinnubrögð tryggja best öryggi okkar borð.